Incwadi yokuqala kaPetros. Chapter 5 verse 14. 5 verse 14. Empa pele ke tla moo, Before ndisiza apho, ke batla hore bana ba Morena ndifuna ukutsho, mntwana kaThixo, le se ke la kgathatseha. Ningakhathazeki. Le ha e le nthong e le nngwe. Nakwinto yonke. Le ha ebe mohlomong ka ba teng mohlomong a sa llang. Noba kungakho oshiyelelayo, A se ka utlwa bohloko. Angakhathazeki. A ntlhwaya ha ke tswafe ho araba seo ke se bonngwe. Andikrwece. Andikrwece, andonqeni umphendula, andizukhathazeka xa kangavanga kakuhle. Ke batla hore he bana ba Morena, Ndifuna ukuthi, mntwana kaThixo, ke qale hore le se ke la kgathatseha le tabeng ya hore ebe bontate ba tla robala hole kwana. Ningakhathazeki. Ndifuna ukuqala kule ukuthi ke ningakhathazeki nobotata ke baye bawulala kude. Ee, ha ho monate teng ho tsamaya ka maoto nako e telele le tloha kapa. Akumandanga ke ukusuka niyasuke bekude ngenyawo ukuza kule ndawo. Empa ke lona leeto la Bokreste. Luhambo lamaKristu ke. Hobane Bakreste ba tiisetsa maemo a mang le a mang. Ngoba amaKristu anyamezela noba sesiphi isimo. Mohlomong ne re ka nna ra le bonella ho baahisane. Besinokuthi sijonge nakubamelwane. Empa jwale re tswile lefatsheng. Kodwa ke siphumile ehlabathini. Hobane re ne re hana hore ba kopele bakgotsi ba bona meqomboting ya bona. Ngoba besingafuni nabo bacelele abantu babo bazofaka imiqombothi ezindlini zethu. Hobane ba tlo re mona ha ebe le ba siyeng ha hang mo. Ngoba kaloku xa bafake abantu bezise umqombothi apha kuselelwa apha kwakho, izawuthi xa bethetha abantu bamane besithi hayi ke apha emavundleni senza into ethile kungekho mavundleni. Empa e busa Morena Modimo. Kukulawula uYesu. Jwale e be le mane me ba jwale ha re nka dintho tsa bona, Xa sithatha izinto zabo, ho bebe hore le bona ba batle ho tlisa bakgotsi ba bona le meqombothi ya bona. Kulula kubo uba mabazise izinto zabo kuthi ngoba siqale ngozifaka kubo. Ho na le lentswe le reng, bana ba Morena Modimo, ho batla hore re hlokomelaneng ho teng sa ra hloka letho ho ba ka ntle. Ithi loo nto kufuneka lonke ixesha sinakekelaneni kungabikho nto izawukwenziwa sihambe siyoyicela ngaphandle ehlabathini. Le hoba mohlomong o teng mathata mozalwaneng moineng, Noba kukho ingxaki ekumzalwane, ha re nahane pele hore re yo fihla pele mono re shebe mathata a hae. Masikhaleze siyofika kuqala sijonge ingxaki yomzalwane. Hobane jwale ba tla tla bane ba mo kgelose, ba mo thuse re le siyo. Kuzawufika aba bangaphandle bazomcebisa kanti bayamkhukulisa. Jwale re tswile he lefatsheng, bana ba Morena. Siphumile ehlabathini, bazalwane. Ke ka baka leo ke reng ke kopela tshwarelo hore le tsamaye re feta metse e mengata mo. Kungoko ndithi ke ndisicelela ixolo into yobana ishiye imizi emininzi kangaka iyotshona. Ke ile ka utlwa batho baina ba bang ba kereke e nngwe ya lefatshe le. Ndake ndeva abazalwane abanye bezicawe zehlabathi. Ya ha re fihla mona ha moena wa bona, Xa sifika kumzalwane wabo, re thusetsana le yena. Sincedisana. Bona ba le siko. Bona bengekho. Ha ba sa ba fihla nakong Xa ya lefatshe, befika ngela xesha lomngcwabo, re ba botsa hore na ne ntse le le kae. Sibabuza uba benikade niphi. Ba re bona Ba re bona. Family ena e tlamehile horeng e thuse batho bana ba laleng mona. Bathi le femeli yalapha ifuze uba incedise kwabantu balapha. Ba tletse ba ho thusa le bona. Nabo ze bakwazi uncediswa. Empa he rona Kereste ha re ruta jwang? Kodwa thina uKristu akasifundisanga njalo. Kgotso Modimo e be teng. Ha o sa ra tswafa ho jara boima ba moena. Masingoyiki uthwalisana ubunzima, uthwale ubunzima bomzalwane wakho. Ke tla bona he bana ba Morena ke kopa e bale lengolo le. Sizawufunda ke nencwadi. Mo eo ke le hona teng. Kule ncwadi kaPetros, incwadi yokuqala 5, Chapter 5. verse 14. Bulisanani ngolwango lothando. Uxolo malube kuni nonke enikuKristu. Amen. Amen. Dumedisanang ka kako ya lerato. Bulisanani ngolwango olungcwele. Kako ena e a hlalosa hore ke ya lerato. Olu lwango luyachazwa lelothando. Gobane lerato ke lona le bang ke Modimo ka bolona. Ngoba uthando ngokwalo linguThixo. Ha motho a sena lerato ha na Modimo. Umntu xa kangenalo uthando akanaThixo. Kgotsa Modimo a e be teng. Go thwe Morena o tšetse bophelo ba hae ka baka la rona. Kuthiwa iNkosi incame ubomi bayo ngenxa yethu. Le rona ha re tšeleng bophelo ba rona ka baka la baena ba rona. Nathi masincameni ubomi bethu ngenxa yabazalwane bethu. Ha o bona moena a hloka. Xa ubona umzalwane wakho edinga. Hobaneng o mo patela pelo ya hao? Kutheni le nto ukucaca uba awufuni umtyhilela intliziyo yakho? Lerato la Modimo le kae? Liphi uthando Ha o sa lukaThixo? mo thuse ka seo a se hlokang. Xa ungamncediyo ngale nto ayidingayo. Lerato la Modimo le hokae? Luphi uthando lukaThixo? Empa ha e le ha o etsa lentswe. Kodwa xa usenza ilizwi. O dutse leratong leo. Uhleli kwelo luthando. Ke yona kako eno. Lolona lwango olo. Kgotsa Modimo a e be teng. Ke kopa ke re shebe diprofetia mono. Sizawujonga ke 24 verse 26. imizekeliso 24 26. 24 26. Endaweni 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 yakhe engcwele, endaweni yakhe engcwele, endaweni yakhe engcwele. Dumisa uThixo, dumisa, dumisa uThixo, dumisa, dumisa uThixo, dumisa, dumisa uThixo, dumisa. Endaweni yakhe engcwele, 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 endaweni yakhe engcwele. Dumisa uThixo, dumisa, dumisa uThixo, dumisa, dumisa uThixo, dumisa, dumisa uThixo, dumisa.